Ladak 26 Duarbagori APHLC IT cell ahin pen nang-arjuponlang, nangli dak 26 Duarbagori APHLC amaiphu ahin aphan. Nanglitum ladak Borjan constituency along 18,000 bigha alongle solar project kebiji pu kedamtang arni pen social media along kadokave ta paklanglo, seta non abang 2025 aningkan abang kedamtang arni abangke social media theklonglo. Ladak ke labangso solar project bilonglelo pu aputhak ke nanglitum si labangso a solar project a section abang nanglitum tong kham khedunlo ma, nanglitum APHLC hui pen? Ahoklo, inut penang an atum, Karbi Anglong arat atum ta nangchedondunde atum, kematha karsik keparsik atum do atum ke nangchedondunlo. Sitame ahokpet pen kachesong abangke itum APHLC pensi leading ponlo. Leading pen ajoine si ilitum abangke hala Asian Development Bank atum kevang sitame, Dimapur along sitame, jasemet abangke kechingkidun ma atum kechingkidunlo pute APHLC asong abangsi chingkidunlo. La-anchot ta kalita, ha Italy bithe kedam sitame ilitum theklong. Chorovek nangji, pini akai Vikram Hanse lapen ke Pranab Dole. Pranab Dole aphan sitame ilitum choro nangji, alangli nangchepadukdunpik, alangli ha Italy anta dunsi ilitum Karbi Anglong alam aputhak sitame alangli lamthe pidunlo. Lasi Pranab Dole labangke ilitum tribal amonit lo, Mising amonit. La sitame ilitum along nangchepadukdunpik. Lasi halatum non Sixth Schedule alam nangchinidun pame masi alanglitum sitame jakong nangcheharjakdun pensi ilitum Karbi Anglong arat aphan ke ahok tema pu alanglitum nangchinidunlo. Pen constitution aron sitame alanglitum nangchinidunlo non abangke. La nanglitum ladak APHLC pensi la solar project aputhak ke nanglitum si lead ponlo, si labangso ke-lead along pen bang ko-an abangphu si la nanglitum APHLC angbong sitame team along tame manmat abangphu si labangso solar project kosonsi cancel detji ma pu nangkacherapdun, bang ko-an abangphu dolo? Nangli labangso ke-leading along, nanglitum la APHLC ke-leading along ko-an mas nangcherap nangchetudunlo, labangso amen pu-ikjir thai. Lake nelitum kipuji abangke lake KSA Sumit Timung atum aru do, lapen ke CPML atum do, lapen ke IPP atum kara do, lasi ilitum along abangke lahai atum lo, lahai leader atum ilitum aphan nangcherapdunlo. Lasi laso angbong abangke penang an rong aso atum sitame dolo, pini rong gaonbura atum mo pen ilitum chethanlo, rong gaonbura atum sitame, Karbi rong asar atum sitame, ongdung atum, a Karbi rong asar atum ke longle phelang cherai-kom nangji aron chini pame atum do, lasi hala chini pame atum abang ilitum along nangchedondunlo. Te lahai atum pen ajakong social organization kaprek kaprek, CPML punon, kaprek kaprek atum punon, solar project along nangchedonde atum an abangke rat ajakong ensi nanglitum labangso aputhak angsong cancel damdetlo, nanglitum leading ponsi lapulo ke dei. Lasi o laso lalo, lasi rat atum ta ladak ke alanglitum signature chipilo, pen ke ako la-anchot ta kali ilitum along abangke tribal atum belek belek atum ta ilitum along ke nangcharjapdunlo mo pen neli thanlo. Pranab Dole amat sa Italy anta dunlo, chingki chethandunlo. Lasi lahai ilitum along abangke akimi akam nangklem atum aphan an nangklem nangcherapdun atum ke ilitum ke, ilitum abangke pilo ho hirjume pejirvek nangji. La Pranab Dole aphan, Tuliram Ronghang alangli karbok alam aputhak ke lake nongno keju thap lapuson pu dei. La abangke neli mata chini, athema Pranab Dole ke kedamtang dak Golaghat along Putul Bora pen alangli ke election pathurap pelo. Lasi Pranab Dole aphan abangke neli mata phone pen chingkivoi. Lasi alangli record abangke neli mata chinidun. Alangli ak monit kimi ma kengno ma ke neli chinidun. Chu hopta ya ta dak Ingle Pathar along sitame bang longle kethi, Adivasi atum alongle kethi sitame alangli arjapdun. Sitame Team Karbi Anglong a CM pini Karbi Anglong alongle bang ahoi dui nang-epet long pi apot alang arjap damthip pen alangli kechesongdun doma, kipudun doma. Puta kali Karbi Anglong arat aphan masi alangli abangke pachobei khangjai. PGR, VGR adim ke eviction vekpo pusi alangli kethek ke Karbi Anglong kethek kere political leader don pen ang alangli chingvaisi, alangli lamchak pi, lamchak pi pen alangli non eviction ma eviction se. Lapen ke neli penang social media atum aphan sitame neli media atum aphan ta kechoningri kangtunglo lalo. Pini PGR, VGR along abangke to sub judice dokok pusi alangli pathelo. Sitame alanglitum abang arju parlin phin ai. Arju parlin phin mane parlin kalilo, ahok si karju nangpo. Ante to PGR, VGR along ke sub judice dokok pulo sitame pini Uttar Polpi along sub judice avelo, Diphu railway station along ke, colony along ke sub judice avelo, Bokajan aphan adong along ke sub judice avelo, pi apot hadak uthai damde. Alanglitum laso question ta arju nangji pulo. Sitame arjudedetlo. Non nanglitum la Pranab Doley lapen aparta Akhil Gogoi, lahai ke nanglitum labangso Karbi Anglong along mati constitution pulote Karbi atum ke la Sixth Schedule along alam aputhak ke nangchini peme si ahokpet pen jakong ho-or ke nangpidun ke alanglitum ta isi ajakong ke dolo lapulo ke dei. Lasi alangtum ta jakong dolo, athema ilitum asar along alangtum chingki chethan si alanglitum ta la Sixth Schedule apower kopima ke alanglitum nangchinidun pamelo. Nangchinidun pamelo pen hala Indian Constitution ateng pen Sixth Schedule aprovision pipima longle phelang cheraikom nangji lapen ke election along kosonsi mane non-tribal atum ladak aphan alangtum a-condition kebima, non-tribal atum aphan, tribal atum aphan, konatsi ladak kechipek lang ma, alanglitum nangchinidun pame apotsi, alanglitum sitame non abangke aning nangsamdunpiklo, aning nangsamdun pensi alanglitum sitame non abangke Assam along sitame non Akhil Gogoi ta la chemathalo, pini Ahom, alangli ke Gogoi atum ke Ahom. Alanglitum Ahom atum sitame non alangtum ariti niti, ajutang jubat ke ingbubomlo. Kopi apotlo pulote lake alanglitum sitame kechechinine apotlo. Lasi non ilitum ta Sixth Schedule aron kechechininedet ajoinesi ningkan ko-an ne, ningkan 70 abat abangke ilitum ke Sixth Schedule komatlo nangthan. Pini voter list ingthan nangji pu ta komatlo. Pen keche kebi atum vote nangthan, election nangpathudun longle. Lapen trading license nangdun longle. Voter nangdun longle. Longle phelang nangjodun ajakong ave. Lahai election nangpathudun ajakong ave pu komatlo nangthan. Nangthan abang ave, sitame ilitum asar abang Constitution aron ateng pen abang nangthanlo, alam abangke ahoklo. Ahok kali pusonte pini ilitum asar aphan abang police si army sitame arrest po, pini jail si do nangji pulo sitame jail dolo, doyoklo. Ba police army te arrest ji ajakong ave, kopi apotlo. Lake aron ahok apot pen apotlo. Lasi badu arleng kethe punoi, badu political leader punoi, constitution pen ke athak dam un-e. Jongsi arleng kethe sitame constitution aron aber si doji. Lasi aron aphan ke arkan un-e, lasi ili arleng alam atum ta do. Theklong arkan un, chojeng arkan un-e pu kopi aphanlo. Lasi jongsi arleng kethe sitame, jongsi plang abang sitame, hala aron aphan ke arkan damjat un-e. Lasi ladak kangsai ajakong dokok apotsi, ilitum abangke constitution chotthip apotsi, pini ilitum along la-an amonit abangke, kebuji thek amonit an ke ilitum alongsi pini nang-arjapdun thesi, jakong herang ta nangpidunbomlo, bidi sere ta nangpidunbomlo, pini ilitum along sitame ahirjume ta nangpidunbomlo, ilitum longpon, kelong ta longponbomlo. La-an alam si neli lam nangthan kalo, kardom.